Jadi, dit that ureuëng nyang ék saba tingkah laku peurumoh brôk. Dit. Biasa aulia-aulia dan ulama-ulama nyang saleh, nyan biasa ureuëng-ureuëng nyang ék saba teuntang tingkah laku peurumoh nyang brôk akai. Dit. Ya, maka kareuna dit that ureuëng, meunyoe geutanyoe kira-kira han ék saba, nyan keuh geuyue mita ureuëng inong nyang na agama. Ureuëng inong meunan cit bék that tamusu hal-hal nyang meunyakiti até suami. Nyan siuroe meunyoe tabileueng nyan padum geu. Tanyoe ureuëng agam tasakiti até peurumoh, peurumoh tasakiti até ureuëng agam. Jadi keuhidupan lam keuluwarga geutanyoe meurupah-rupah han tamong nuraka jahanam. Peureulée gét keudeh tameukawen, gét-gét jameun geujak intat keunoe keudeh, geuseurahkan macam-macam dum, tapi beurlomba-lomba untuk mita nuraka jahanam. Tieb uroe laju nyan buet teuh. Hana mubacut nyang membawa geutanyoe keupada, meudeh geutanyoe ureuëng agam tadidik ureuëng inong untuk syurga, ureuëng inong pih geudidik geutanyoe ureuëng agam untuk syurga. Hana. Peue arti udeb malam nyan gét bék udeb teuh. Dan demikian lagi haram berkahwin dengan istri yang ditalak tiga, melainkan dengan muhallil. Adapun hal perempuan yang sunat dipilihi akan dia yang mengkekalkan bertaulan dengan dia itu, maka yaitu delapan perkara. Jadi hareuem lom tameukawen deungon peurumoh nyang ka lheueh taleuek lhée. Ha, ureuëng inong lheueh ka lheueh tataleuek lhée, nyan jeuet woe lé. Meunoe ka lheueh taleuek lhée, ka ipeugah sa. Nyoe nyang ka gura deh. Hai nyan ngon manusia jeuet tatôb ata nyan, tapi ngon Allah Taala hase tôb ata nyan. Jadi, na sigoe kheun jatoh lhée até. Lagée tanyoe pajoh kueh sigoe pajoh lhée krek. Bayeue teutap lhée krek. Bék tapeugah sikrek bayeue sabab sigoe pajoh. Ha. Teutap lhée krek até. Sikrek-krek tapajoh pih, asai lhée krek troh bayeue lhée krek. Meunyoe tapajoh lhée krek sigoe pajoh pih, teutap bayeue lhée krek. Jadi bék na ureuëng inoe berpendapat bahwa sigoe kheun jatoh saboh, hana. Ya, meunyoe sigoe kheun lhée jatoh sa, meunyoe takheun sa padum jatoh? Sa sit ka gura lagée nyan. Takheun lhée jatoh sa, takheun sa pih jatoh sa, nyan kan gura pendapat. Nyoe takheun lhée jatoh sa, takheun sa jatoh seupeulhée meudeh. Meuhana jatoh-jatoh di taleuek. Ha. Nyan teutap lhée karena memang hana leubeh. Ha. Ha? Takheun leubeh teutap jatoh lhée. Ateueh nama leubeh daripada lhée teutap jatoh lhée. Nyan ureuëng inong lheueh tataleuek lhée hanjeuet lé woe, keucuali payah tapeukawen laén lé. Ha. Ha? Beuna muhallil, beuna geumeukawen ngon ureuëng agam laén, lheueh geubeuseutuboh ngon ureuëng agam laén, geucre lé ureuëng agam laén nyan, nyan lalu iddah, seuleusai nyan baru jeuet lom woe keu geutanyoe. Ya. Jeuet. Walaupun treuk hana geutem cre lé, lé geupupah jeuet cit. Ha. Maka kheun jameun Cina buta, memang na seujarah, nyang tem lagée nyan Cina nyang buta, ha. Nyan lam kitab lapan ka meunan geuceuritakan. Ha. Ya. Jadi nyang keu nyan berarti, maka beurangkaoh mantong ka soe lam keuluwarga, bék peutroh lhée ilée. Ya, bahkan lam agama geuyue sa ilée, kadang teumeunyasal. Oh, ka hana meunyeusal, memang ka nekat, han item beusaham mungken lé beusatu tanyoe ngon peurumoh nyan. Barô tatamah sigoe treuk. Kadang treuk ka teulah teuh ka sayang keu aneuk watée takalon. Memang watée takalon keu peurumoh beungéh teuh, watée takalon keu aneuk ka sayang. Jadi jeuet tarujuk lom. Maka han geubi ata lagée nyan. Jeuet keu peunyesalan dudoe hana arti lé nyan meunyoe ka tapeuleueh lhée. Hana meutajak mita treuk teungku teuh nyang na peugah taleuek lhée jatoh sa. Ya, lé teungku pih geujak mita ateueh kitab, pat na meutuléh taleuek lhée jatoh sa. Hana kitab-kitab nyang ka masyhur, geumita kitab-kitab nyang hana ilop ureuëng laén. Ya, kana tujuan. Jadi keupeue teuma nyan? Nyan ka tameuzina seumu udeb geutanyoe ngon gara-gara lagée nyan. Atau tasom bak teungku imum, tasom bak pak keuchik. Keupeue arti jih lom? Meunyoe memang ka teujadi lagée nyan, ka kheueh silahkan ju mita ureuëng inong laén, ya ureuëng agam, ya ureuëng inong mita ureuëng agam laén. Keupeue tasom-som meunyoe masalah agama nyan? Sabab singoh uroe akhirat keudroe ateueh cit. Ya, meunan. Kiban? Ha, nyang keuh, keu nyan singoh efek jih keudroe keuh. Jadi ureuëng inong nyang ka geuteupeue lhée goe geukheun nyan, nyan jeuet beurangkat droeneuh, han geubi taslem keu ureuëng agam, walau ka ikhok palée lé gantoe keuhakiman. Inoe memang kana peundapat nyan. Kana peundapat barô bahwa meunyoe taleuek teungoh beungéh hana jatoh peugah, kana teungoh seuuem geuh. Ha. Cuman payah tabalek bacut. Ha. Pakon? Karena kira pungo sabab geuteumaleuek teungoh hana sadar geuh. Ha? Watée takalon cit, watée kheun taleuek, hana mungken teungoh seunang geuh. Hai ureuëng teumaleuek teungoh khém-khém, pane na? Kan mandum ureuëng teumaleuek teungoh beungéh. Jadi meunyoe na peundapat sama dengan meunyoe tateumaleuek teungoh beungéh hana jatoh, pajan cit na peujatoh taleuek. Meunyoe bak lôn ureuëng nyang teumaleuek teungoh khém-khém nyan nyang hana paih. Kon ureuëng nyang geuteumaleuek teungoh beungéh, nan mantong teumaleuek, teutab ureuëng teungoh beungéh. Jadi tapeugah treuk hana teungoh beungéh, hana sah, hana sah taleuek teungoh beungéh. Pajan cit barô sah teungoh geuseunang-seunang, hana mungken nyan. Ha, nyang ka gura huköm nyan. Ha. Jadi, Ya. Jadi hana sadar. Teumaleuek lhée nyan hana sadar, sabab teungoh beungéh. Ha. Ureuëng mabök geupeujatoh taleuek, karena kira geuh nyang muta'addi. Kabéh nyan, nyang keu nyan berarti. Jadi, hana mungken, hana mungken teungku bahwa ureuëng geuteumaleuek teungoh, nyan pih teukeudi teujadi pih dit that. Teungoh hana beungéh geuteumaleuek. Ha, teungoh beungéh ataupun teungoh hana beungéh, cit teutab jatoh taleuek. Ka nyoe meunyoe tadong bak peundapat nyang peugah teungoh beungéh hana jatoh taleuek. Pajan man jatoh taleuek nyan sabe-sabe hana jatoh. Sabab sabe ureuëng jiteumaleuek teungoh beungéh nyan kon gura. Macam hai peundapat akhé-akhé nyoe, macam peundapat. Geutaleuek lhée geupeugah sa, jatoh sa. Ha. Ya. Na lapan boh peukara nyang geuyue piléh ureuëng inong. Nyang peurtama, peurempuan nyang mempunyai agama. Nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang reuncana untuk meukeuluwarga, nyang muda-muda, ha. Ha, jadi ureuëng inong phon tapiléh adalah ureuëng nyang meuagama, perempuan yang saleh yang takut akan Allah Ta'ala, yang mengkekalkan berbuat ibadat yang saleh, yang menjauhkan segala yang diharamkan. Jadi tamita ureuëng inong nyang na peundidikan agama, nyang tem ibadat, nyang tem seumbahyang, nyang beuramal saleh, bék peurumoh geutanyoe hana meuseumbahyang pih. Tieb uroe watée geutanyoe beudôh beurangkat jak mita reuzeuki, ie reuôh teuh teubiet mulai beungoh sampoe seupôt, ibadat-ibadat keu Allah Taala tinggai dum bak tajak mita reuzeuki, watée tapuwoe reuzeuki ka keu ureuëng nyang hana seumbahyang. Ka keu ureuëng nyang geuyue poh lam agama. Ka tabi bu ureuëng nyang geuyue poh lam agama. Sunggoh sia-sia that udeb geutanyoe. Meuploh thon lagée nyan hék geutanyoe tapuwoe nafkah keu peurumoh nyang hana seumbahyang, keu asoe nuraka basa gata. Ha? Tapuwoe nafkah keu asoe nuraka keuh hana arti nyan. Ya, maka jih sigohlom nyan geuyue piléh bahwa peurumoh geutanyoe nyoe adalah peurumoh nyang ibadat. Peue nyang tapuwoe nyan jeuet keu seudeukah. Jih kan jeuet keu seudeukah teuh, jeuet keu desya teuh. Hék tajak mita reuzeuki, tapuwoe rumoh, ka tabi keu ureuëng nyang hana seumbahyang. Berarti setiap hari tajak mita reuzeuki nyoe ka nafkah nyan keu ureuëng nyang akan geutanyoe berdosa. Maka meunyoe jih tabi walaupun dit keu peurumoh nyang taibadat ngon nafkah geutanyoe nyan sehat, diibadat keupada Allah, maka setiap ibadat gobnyan diwoe pahala keu geutanyoe lakoe nyang mita reuzeuki. Kiban keuntungan bagi geutanyoe. Kon keuntungan di dunia mantong, sampoe uroe akhirat. Nyang keuh hati-hati. Ya, maka jih tanyoe harôh tadidik ureuëng inong nyoe beu geutem seumbahyang, paleng kureueng ilée. Meunyoe geutem ibadat-ibadat nyang laén leubeh gét. Bék sampoe lé tanyoe tajak u blang tieb-tieb uroe nyan, ban suboh nyan ka tabeurangkat u blang. Ladôm suboh-suboh ideh lam blang. Bak tajak mita reuzeuki, tapuwoe keu aneuëk, tapuwoe keu peurumoh, aneuëk ngon peurumoh meuseumbahyang hana. Peue arti udeb tanyoe nyan? Padum thon treuk ék tameuudeb lagée nyan? Nyan watée uroe akhirat pih kon amalan nyang geupeuleumah bagi geutanyoe. Nyan mandum dosa. Ka tajak bi makanan keu ureuëng nyang geularang lé Allah. Ha, meunan kira-kira. Maka Nabi neupeugah, "Tunkahul mar'atu limaliha, wa lijamaliha, wa nasbiha, wa diniha, fa alaika bidzatid din." Artinya, dikawinkan akan perempuan itu karena hartanya. Na ureuëng agam nyang geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong kareuna geukalon ureuëng inong nyan carông that mita péng, le harta, aneuëk ureuëng kaya. Nyang keudua, karena kecantikannya, eloknya. Na nyang geumeukawen lé ureuëng agam keu sidroe ureuëng inong kareuna geupandang ureuëng inong nyan tari, lagak. Nyang keulhée karena bangsanya, karena aneuëk ureuëng malem, ureuëng keuturonan nyang gét. Nyang keupeuet karena agamanya. Maka neupeugah lé Nabi, "Melazimkan olehmu berkahwin dengan perempuan yang mempunyai agama." Maka geuyue piléh geutanyoe ureuëng nyang na agama nyan akan seulamat. Karena nyang laén nyan mandum akan gadôh harta. Ban ka tameukawen lé geutanyoe, ban ka na aneuëk saboh, ka abéh harta nyan. Tari, nyan gohlom seumpat na aneuëk teungku. Gohlom seumpat na aneuëk meusaboh pih ka gadôh keucantikan. Meunan cit keuturonan teungku. Hana arti si keuturonan nyan meunyoe hana paih agama. Ha, maka geuyue piléh treuk ureuëng inong nyang meuagama, walaupun ureuëng inong nyan hana harta, walaupun ureuëng inong nyan kureueng keucantikan, walaupun ureuëng inong nyan kon keuturonan nyang gét. Meunyoe meusapat mandum gét. Man meunyoe tapreh beumeusapat mandum, hana meujan tameukawen. Ha, hana meujan ada nyan. Agama. "Man nakahal mar'ata limaliha wa jamaliha haruma maluha wa jamaluha. Wa man nakahaha lidiniha razaqahullahu malaha wa jamalaha." Artinya, barang siapa yang berkawin akan seorang perempuan karena hartanya dan karena kecantikannya, niscaya diharamkan akan hartanya dan eloknya dan kecantikannya itu, yakni diteugahkan akan hartanya dan kecantikannya itu. Dan barang siapa berkawin akan dia karena agamanya, niscaya diberi rizki oleh Allah Ta'ala akan dia, akan hartanya, dan akan keelokannya itu. Jadi, sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon ureuëng inong kareuna keukayaan ureuëng inong nyan, atau kareuna keucantikan. Seumata-mata nyan nyang geupandang. Hana geujak pike laén lé geuhnyan. Nyang penting peurumoh geuhnyan ureuëng kaya, sidroe peugawai, na keureuja, ataupun peurumoh geuhnyan tari. Nyan Nabi neupeugah bahwa lheueh tameukawen lé geutanyoe, nyan ubena harapan geutanyoe gadôh mandum. Harta nyan akan habéh meunyoe tameukawen gara-gara nyan. Keucantikan ureuëng inong nyan juga geucabot lé Allah Ta'ala, kareuna tujuan meukawen tanyoe keu lillahi Ta'ala, hanya seumata-mata untuk meurumpok, yaitu harta daripada peurumoh atau keucantikan. Tapi meunyoe tameukawen ngon gara-gara agama, walaupun gasien, Allah akan neubri rezeki keukayaan, geubri kaya singoh. Kareuna pakon rumoh tangga tanyoe, rumoh tangga dalam keuadaan beuribadah keupada Allah. Geuplè rahmat lé Allah. Meunyoe tameukawen ngon gara-gara agama, geuboh keucantikan bak peurumoh geutanyoe. Ya, hai paleng kureueng keucantikan bak droe dilée. Jadi, deungon gara-gara agama tanyoe hana roh tapandang keu ureuëng inong nyang laén. Mantong kasih sayang keu peurumoh droe teuh. Maka ureuëng inong meunan cit, meunyoe peureulée Allah Ta'ala geubri keucantikan keupada geutanyoe, ya, mangat ureuëng agam nyoe galak geusabe keupada geutanyoe, nyang keuh harus tajalankan agama, tapeubuet ibadat keupada Allah. Ya, agama. Dan terpaham daripada hadis ini bahwasanya seyogyanya bersungguh-sungguh memilihi akan perempuan yang mempunyai agama, karena berkawin dengan dia itu menolong akan berbuat ibadat dan menolong akan mendirikan agama. Karena meunyoe tameukawen ngon peurumoh teuh nyang na agama, na lah tukang tegur-tegur geutanyoe. Watée tanyoe tuwoe taseumbahyang, geupeuingat tajak seumbahyang. Ka diazan, neujak keudeh u meuseujid sigoe-goe, bék hantom deuh-deuh. Ya, neujak keudeh u meulasah, bék hana mangat ngon Teungku Imum. Hana peue, phon jeuet cit, adak hana mangat pih jeuet cit. Nyang penting ka troh meulasah ilée. Singoh treb-treb ka hana lé teuingat keu hana mangat nyan. Ya, jadi na lah ureuëng nyang seulalu meunolong geutanyoe bagi agama. Aneuëk teuh pih takubah i rumoh, na geudidik. Ya. Cuma meunyoe tameukawen ngon ureuëng hana meuagama, ya, tawoe seumbahyang mantong geutanyoe, ibadat mantong di masjid, ka hana paih. Troh rumoh nyang ka beungéh, ka ceungom, ha. Ya, nyan watée saát lé geutanyoe tanak lakukan ibadat, sikana peue nyang geumiyue bak geutanyoe, ka u keudée, ka keunoe, ka keudeh. Ya, nyan gara-gara tameukawen ngon ureuëng inong nyang hana agama. Hana geuteupeue lé nyan ibadat nyan peue arti nyan. Nyan meunan cit, hana geuteu'oh peusuci. Hana geuteu'oh peusuci droe geuh. Jadi, najih-najih nyang na bak WC nyan troh lam kama, nyang kama troh lam paéh keudeh geumé. Ya, na ié aneuëk miet nyang geupel laju inan lam kama manoe, geucok pel nyan geupel ju lantai, geupel ju keudeh, nyan geulham mari-mari, man saboh nyan meunajih. Teukeudi taibadat lé geutanyoe meubacut hana sah ibadat geutanyoe. Pakon najih lam WC keudeh troh lam teumpat éh, nyoe gara-gara hana agama. Meunan cit aneuëk geutanyoe hana geudidik, nyang na teuingat geuh keu khanduri saja-saja. Meunyoe keu bu teuingat geutanyoe, hai nan pajoh khanduri ka, hai nyak ka lheueh ka pajoh bu, peue gohlom ka pajoh bu, peue ka lheueh pajoh khanduri, peue gohlom pajoh khanduri, keu ibadat, keu seumbahyang hana meuteuingat geuh pih. Jadi, ka keuh akhé jih tanyoe sia-sia, aneuëk geutanyoe sia-sia, maka hana arti dalam udeb geutanyoe. Maka geuyue piléh lah ureuëng inong nyang na agama. Adak geutanyoe agak-agak beu-e bacut bak ibadat akan membantu geutanyoe di dalam melakukan ibadat. Hai watée ta-eu ureuëng inong sabe, paleng kureueng kan geupakat jamaah i rumoh. Ha, ka geupreh geutanyoe nyan. Geupreh geutanyoe woe nyang ka siap ngon lukôm nyan, tajamaah ilée bèk jak saho ilée. Hase lé nyoe ka payah taateuh seumayang cit. Malée teuh cit hana, hantom taseumayang pih jamaah. Ya, jadi na lah. Pokok jih paleng kureueng na pulo memang geutanyoe ka yakin di dalam beribadat. Hana payah jiôh that dari putra kheun bantuan ibadat ureueng inong. Geutem jeumaah mantong rumoh nyan dum na ka keubaikan bagi geutanyoe. Geutem peubuet ibadat. Geutem peubuet jeumaah ngon geutanyoe mantong nyan. Hana mungken lé tajak u seumeujid nyan 27 boh deurajat geubi. Saboh rakaat taseumbahyang saban lagée 27 rakaat taseumbahyang. Nyan ngon nyan mantong geutem jeumaah nyan cukôp rayeuk ka fungsi ureueng inong. Beulaan lé deungon geudidik aneuk geutanyoe. Beulaan lé geuyue seumbahyang geutanyoe, geutem duek mantong jeumaah ngon geutanyoe mantong nyan dum na ka keubaikan peurumoh nyang geubi keu geutanyoe. Nyan ngon nyan mantong ka han ék tabala. Ha, bèk tapike peue laén lé. Nyang gohlom ngon geudidik aneuk teuh nyan, nyan meunyoe peurumoh nyang meuagama. Jadi bacut mantong geupeubuet, faedah jih keu geutanyoe cukôp rayeuk. Pi meunyoe hana agama meunoe, biôk buet najih meunoe, ka biôk nyan bak WC, tapi jeuet keu malapetaka bagi geutanyoe kon meudonya pih sampoe uroe akhirat. Ibadat-ibadat geutanyoe hana jeuet keu buet lé gara-gara nyan. Ha, maka paleng kureueng nyang keu meunan, meunyoe meurokon ureueng inong tanyoe hana meungerti agama, inoe tayue jak beuet. Tayue jak beuet, tayue jak mita ileumèe. Bèk sampoe lagèe haba meunoe nyan. Ha, bèk hana keuseumpatan, hana taibadat-ibadat geutanyoe sampoe akhé masa nyang ka meuninggai geutanyoe hana beutôi lom di segi ibadat. Nyoe keuh peureulèe jak mè bak peundidikan agama. Ka hana mungken lé tameudagang, ka keuh paleng kureueng beurôbat jalan. Ha, untuk meudagang nyoe hana mungken lé, tajak duek lom dayah, tajak mè breueh-breueh, pane mungken tanyoe ka meukeuluwarga. Ha, jadi bèk tinggai lé, ka tinggai droe, tinggai geutanyoe, tinggai peurumoh nyan, aneuk teuh bèk tinggai lé deh. Ha, pulo inoe teumpat peundidikan agama ka man saboh nyan ka. Maka adak beurangkapeue pih harus takorbankan geutanyoe untuk keubaikan aneuk teuh, cucoe teuh ukeue. Nyan kana aset keu geutanyoe ukeue, keubaikan nyang paleng rayeuk keu geutanyoe ukeue. Ya, maka bèk tasia-siakan, bèk tapeulalo-lalo droe teuh deungon masalah nyan. Ha. Jadi nyang keu meunan. Ha, jadi tanyoe ka hana lé keuseumpatan untuk tajak meudagang. Meudagang nyan kan istilah jih kan lagèe tanyoe opname kan. Nyoe ureueng nyang opname adak kureueng-kureueng sehat, adak peunyakét-peunyakét brat, watèe geuwoe nyan meuri meutamah sehat. Ha, mait nyoe paleng kureueng beuna beurôbat jalan nyan. Bèk beurôbat jalan pih hana, opname pih hana, tathèe-thèe ka meuninggai di na bak jalan lom meuninggai. Ha, jadi na. Ha. Nyang keu lagèe nyan, tasampaikan lom bak ureueng laén nyang hana deungoe. Tapeugah ata nyan. Ha? Putra bahasa jameun hom lé peue istilah, ha? Kadang ya meurantau nyan ka kira meudagang, ha? Nyang keu meunan. Jadi ka hana mungken lé geutanyoe lé taopname tuboh geutanyoe, rohaniah geutanyoe, nyang keu paleng kureueng beuna beurôbat jalan. Jaklah sigoe minggu sigoe. Hana sigoe minggu sigoe, sibuleuen sigoe. Tapi meunyoe ka sigoe minggu sigoe hana, tapi nyan ka brat that-that. Meunyoe keudè hantom dua teuh. Keunan peugah lé Rasulullah, ureueng nyang geuneuk bi keubaikan, meuri ureueng nyan geubi peumahaman lam agama. Meunyoe beu-o geutanyoe bak tamita agama, nyan tanda geutanyoe kon ureueng nyang geuneuk bi keubaikan, jiôh ngon agama. Ya, nyan tanda hana geuneuk bi keubaikan lé Allah. "Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Dan yang kedua, sunat memilihi akan perempuan yang baik perangainya, karena adalah yang demikian itu menolong akan menselesaikan pada berbuat ibadat. Karena perempuan yang jahat perangainya dan jahat lidahnya itu adalah mudaratnya itu terlebih daripada manfaatnya itu, dan tiada kuasa sabar daripada lidah perempuan itu melainkan orang yang dianugerahi Allah daripada aulia dan salihin. Nyan tamita ureueng inong nyang bèk pép-pép that. Man tamita nyang beutôi-beutôi nyang hana, nyang seungab that nyan payah tamita. Ya, cuma nyang bèk brat that mantong. Ya, bèk sampai lé geutanyoe ka hék tamita rezeki troh rumoh lom, ka payah tasaba lom ngon sikap ureueng inong. Oh, teukeudi ka teujadi ata nyan, meunyo hana tasaba, ka rugoe geutanyoe. Meunoe pahala dum bak tamita rezeki, watèe tawoe ka abéh tajok keu peurumoh mandum. Hai ka tacaci maki nan, ka ikheun geutanyoe barang apui, tanyoe pih han ék tatheun. Akhé jih sia-sia sit lam udép, maka jauh sigohlom nyoe geuyue mita ureueng inong nyang jroh peurangui, nyang bèk that galak, bèk that tajam babah, bèk that tajam lidah. Kadang-kadang apalagi ureueng agam kadang-kadang kureueng keusabaran. Nyan akhé jih dalam keuluwarga nyoe hana arti sapeue. Jadi dunia tan akhirat hana. Hana keubaikan bagi geutanyoe. Meunoe tamita rezeki gèt keudéh, rahmat Allah ka treun keudéh keupada geutanyoe bak tamita rezeki peurumoh, troh rumoh ka tameubeungéh-beungéh. Ya, jadi ka geucabot lom rahmat nyan, hék geutanyoe meunoe ka hana arti lé lom. Maka jauh sigohlom jih geuyue perhatikan nyan, ureueng inong nyang tapiléh lé geutanyoe, ureueng inong nyang bèk tajam that babah. Geutanyoe ureueng inong pih nyang ka tajam babah tapeutheun bacut. Tapeutheun bacut. Karena pakon, hék droeneuh i rumoh nyan, nyan keuh nyan imbalan jih syeuruga. Meunyoe ka neutroh rumoh ka neucaci maki lakoe neuh nyan, ka gadôh syeuruga nyang ka geupeursiapkan lé Allah. Memang inan keuh. Maka jih memang syeuruga nyan meuhai yum. Hék that teungku, han mungken lagèe nyan. Han mungken tanyoe ureueng inong dub hék dudoe noe nyoe, nyoe hana pép-pép bacut, hana mungken. Ha. Jadi, geutanyoe ureueng inong pih harôh tarhim bacut, tanyoe ureueng agam pih beuna keusabaran. Nyan bak tapeugah mangat, pih watèe tajalani nyan, nyan tuwoe teuh. Engko watèe tuwoe nyan beuna soe peuingat, hai ata malam baroesa. Nyan na teuh abeuek mandua paih kan. Nyata malam baroesa putra ka seungab ju saboh-saboh sagoe ka. Nyang keujeuet meunyo na aneuk teuh nyang malém paih si nyan. Ya. Nyata malam baroesa buah teungku putra. Ya, ka seungab laju ka. Nyan teukabuet droe. Pakon? Karena syeuruga nyoe nikmat paleng rayeuk. Untuk tamita syeuruga kon barang murah. Harus peungorbanan rayeuk nyan. Tasaba, ata nyang han ék tasaba, payah tasaba sit. Ureueng inong pih han ék geusaba i rumoh, payah geumeupép-pép, pih payah geusaba. Karena rayeuk that desya ureueng inong nyang durhaka keupada lakoe. Dan le that pahala ureueng inong nyang taat keupada lakoe. Nyang keuh ibarat syeuruga diyueb talapak teulakoe nyan. Meunan cit ngon ureueng chik tanyoe. Ha, ngon ureueng chik teuh. Jadi ureueng chik nyan, nyan meurupakan pintoe syeuruga nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Sidroe ureueng chik meuninggai nyan ka tutôp siôn. Ka tutôp siôn pintoe syeuruga, tinggai siôn treuk. Meunyoe meuninggai mandua, ka tutôp pintoe syeuruga geutanyoe rot jalan untuk berbakti keupada ureueng chik. Maka meunyoe na ureueng chik nyan keuh keuseumpatan bagi geutanyoe. Ya, nyan pintoe syeuruga nyang paleng mudah berbakti keupada ureueng chik. Nyoe keuh nyang teujadi, ya. Durhaka geutanyoe mandum udeb gara-gara lheueh tameukawen nyan. Peurumoh durhaka keu lakoe, lakoe pih desya keu peurumoh gara-gara meucaci maki, bahkan na nyang seumupoh kadang-kadang. Ya, nyan dum na desya geutanyoe. Maka kana seujarah nyan. Nyan, geukheun-kheun barang kapeue keu lakoe kan geupeugah nyan. Keupeue na geukheun-kheun barang kapeue keu peurumoh, keupeue na geukheun-kheun. Karena peurumoh tanyoe nyan, nyan kon aneuk tanyoe. Peurumoh tanyoe nyan aneuk gob. Ya, meunyoe ureueng chik geutanyoe kiban, aneuk geutanyoe teukeudi tapeukawen ngon sidroe ureueng agam, ikheun-kheun nyang lagèe tanyoe kheun keu peurumoh kiban. Ya, meunan geuyue perhatikan lagèe nyan. Kan hana seunang cit, meunan cit ayah peurumoh geutanyoe nyan. Meunan cit, peue takheun, adék rumoh geutanyoe nyan. Ha, jadi meunyoe geutanyoe hana riza ateueh bahwa aneuk geutanyoe ikheun-kheun lé gob, geutanyoe keu peurumoh meunan cit. Ha, nyan keu geutanyoe ureueng agam, keu ureueng inong meunan cit, geuyue jak geuyue eu ho laén. Ha, geuyue perhatikan ata-ata nyang laén bagi geutanyoe. Jadi mangat seulamat. Kon masalah donya nyoe, nyoe persoalan jih sampai troh uroe akhirat. Sikrek kata-kata nyang takheun keu lakoe nyan, saboh geucatat keuburukan bak geutanyoe. Durhaka keu lakoe, toe that ngon neuraka jahanam. Kan kalon na nyang ureueng inong geuranggong watèe meuninggai keuh. Bibir raya geukuek kan, karena durhaka ngon lakoe ataupun na nyang durhaka ngon ureueng chik. Macam model takalon ureueng. Ka jibahaya tanyoe. Nyoe keuh dalam bahaya nyoe keuh mari geutanyoe tajaga ubé-bé na keumampuan dan talakèe tindong bak Allah geutanyoe beuseulamat geutanyoe. Ya. Nyang keu soe le peubuet brok. Soe le peubuet brok. Sabab ureueng inong buet brok keu geutanyoe kan gara-gara lidah gobnyan. Ya. Sabab gobnyan nyang na geuteupeue kan hék gobnyan rumoh. Meunan cit suami lakoe nyang na geuteupeue hék gobnyan luwa keu hék rumoh hana geuteupeue cit. Ya. Jadi ngon gara-gara nyan keuh jeuet keu penyebab. Ya, nyan memang hana keumampuan bagi geutanyoe. Nyang keu bak theun amarah nyoe keu sifeuet nyang paleng brat. Karena meusaba-saba kampung, na jeuet tapingat-pingat, hai ata malam baroesa. Nyan pih meunyo na tajak mandua teukeunong. Meunyo sidroe tok ureueng inong nyang jak, ata malam baroesa, hana geuteupeue nyan peue malam baroesa. Payah geujeulaihkan lom, geukheun lom, nyak peurunoe lôn ka carông that droeneuh nyan. Jadi lheueh buet rusak cit, nyang keu meunyo hana paih agama mandua pih hék. Maka ureueng agam geuyue piléh ureueng inong nyang beumeuagama. Ureueng inong geuyue piléh ureueng agam nyang beumeuagama. Jadi tameukawen nyoe ka asai kana, alah adak kana ka jeuet. Kon masalah udeb donya, aneuk teukeue, keuturonan teukeue, reutôh thon, reutôh thon ukeue nyang tameuudeb. Sampai uroe akhirat. Kon ateueh nama ka tameukawen asai kana, mantong teutoh nyang kana ka jeuet. Kon. Harôh geupeuratikan troh keunan. Ya. Maka geuyue bimbing nyan, geuyue didik agama. Jadi meunyo peurumoh tanyoe hana agama baroekon, geuyue bimbing, geuyue didik, tayue jak beuet. Bèk troh bak nyan pih ka tatham nyoe, bèk jak saho lé malam nyoe. Ya, bèk jak mita ileumèe, ari hana peue, ari ka jeuet nyan. Tiep-tiep malam Jumat pih kan jak. Padahai sijeuem gara-gara nyan dosa bagi lakoe, karena gobnyan hana mengerti agama. Jadi, dit that ureueng nyang ék saba tingkah laku peurumoh brok. Dit. Biasa aulia-aulia dan ulama-ulama nyang saleh, nyan biasa ureueng-ureueng nyang ék saba teuntang tingkah laku peurumoh nyang brok akai. Dit. Ya, maka karena dit that ureueng, meunyoe geutanyoe kira-kira han ék saba, nyang keuh geuyue mita ureueng inong nyang na agama. Ureueng inong meunan cit bèk that tamusu hal-hal nyang menyakiti até suami. Nyan siuroe meunyoe tabileueng nyan padum goe. Tanyoe ureueng agam tasakiti até peurumoh, peurumoh tasakiti até ureueng agam. Jadi keuhidupan lam keuluwarga geutanyoe meurupah-rupah han tamong nuraka jahanam. Padahai gak keudeh tameukawen, gak-gak jameun geujak intat keunoe keudeh, geuseurahkan macam-macam dum, tapi berlomba-lomba untuk mita neuraka jahanam. Tiep uroe laju nyan buet teuh. Hana mubacut nyang membawa geutanyoe keupada, meudeh geutanyoe ureueng agam tadidik ureueng inong untuk syurga, ureueng inong pih geudidik geutanyoe ureueng agam untuk syurga. Hana. Peue arti udeb malam nyan, gak bèk udeb teuh hari. Kiban? Hana deuh. Ya. Ya. Nyoe memang ka, nyoe masalah nyang teujadi lawét nyoe. Nyoe ka brat lom aju. Persoalan uroe nyoe persoalan nyang cukup brat. Jadi, keunan likot nyan, yaitu ka meumada mantong dosa sidroe suami ngon gara-gara disia-siakan peurumoh. Ka jeuet nyan dosa, hana payah mita dosa laén. Ka jeuet nyan dosa untuk tamong neuraka. Inoe memang seudeh that lôn kalon ureueng inong inoe nyang keureuja barangkapeue. Ka salah tanyoe dalam udeb. Ka salah budaya geutanyoe. Ureueng agam nyan meugreb ka geuteubiet geuh nyan. Bak keudè kupi ju nyan, sampai habéh-habéh ureueng bak keudè kupi tinggai gobnyan sidroe tok. Teutap geupeuhabéh sampai singoh suboh. Suboh geuwoe u rumoh geuéh ju. Nyang geubeudôh treuk lheueh-lheueh ho sigoe geubeudôh. Geucok péng peurumoh na meupadub reutôh nyan geubloe rukok. Tapi nyoe keuzaliman besar nyoe bagi geutanyoe. Tapi bèk tapike memang jeuet. Jeuet memang ureueng nyoe seunang geutanyoe padum thon treuk udép teuh. Tapi singoh nyan peue nyang tapeubuet nyan mandum pai geutuntot bagi geutanyoe singoh. Jadi ureueng inong ban beungoh ikeu nyan ka geubeudôh geujak tagun bu. Tagun bu keudroe, tagun bu keu aneuk. Alian lheueh nyan ureueng inong ka geujak peusaneut aneuk, geujak intat aneuk jak sikula. Meudeh ka geupeusaneut i rumoh, ka geutanyoe lah nyang tukang jak intat. Payah geuteubiet lom gobnyan geujak intat, dum na desya geuh. Nyang keu bak Allah Taala nyoe. Nyan dum na nyan ureueng inong desya, desya. Meudeh seubeuna jih harus geukeureujakan lé ureueng agam. Troh keudeh meusapat-sapat ngon ureueng agam nyan ho nyang tajak nyan. Beuh bak meukat, bak beurangkapeue tatamong si ureueng inong saja-saja peunoh. Ikalon lé ureueng muka peurumoh geutanyoe nyan dum na desya geutanyoe. Nyan bak tajak intat aneuk nyan. Alian troh u rumoh lom ka geupeugét kueh geujak meukat, geujak mita reuzeuki lom. Tanyoe treuk tugaih sagai jaga teungeut, cok péng 2000 jak bloe rukok dan keu ié kupi. Nyan keuzaliman rayeuk, ka jeuet nyan dan desya geuh. Nyan singoh uroe akhirat mandum geutuntot lé ureueng inong nyan. Ha, cuman geutanyoe ureueng inong meunyo na suami teuh nyang lagèe nyan, nyan tasaba cit. Tasaba cit jih bèk takheun, kareuna meunyoe ka takheun, nyan keubaikan nyang tapeubuet siuroe simalam nyang cukôp hék teuh nyan sia-sia. Meuseu ka hék neukeureuja droeneuh dari bunoe beungoh sampoe nyan ka neukheun keu suami neuh beurangkapeue, ata neupeubuet meunoe hana lé pahala. Ata neupeubuet meunoe hana lé pahala. Neupeugah beugét jeuet, tapi bèk neucaci maki. Meunan mantong, tasaba, sabalah. Nyan, saba siat udép di dunia nyoe akan meurumpok keubahgiaan singoh nyang trép uroe akhirat. Inoe mandum-mandum keudè kupi neupeunoh. Meusaboh nyan nyoe keudè kupi peunoh ngon ureueng agam nyang ka geusia-siakan keubutuhan keuluwarga. Memang jeuet, padum thon treuk taneuk udép lagèe nyan. Tapi watèe meuninggai singoh kiban. Ya. Dan aneuk geutanyoe nyang ka sia-sia, hana sép bimbingan, hanya mendapat bimbingan bak peurumoh. Bak geutanyoe lakoe hana bimbingan. Nyan mandum keurusakan aneuk geutanyoe singoh geutuntot lé Allah keu geutanyoe uroe akhirat. Geutuntot mandum singoh. Nyan keurusakan aneuk geutanyoe. Sabab aneuk geutanyoe geupeulahé lé Allah suci awai. Watèe lahé kiban beureusi-beureusi aneuk miet. Kiban gét-gét akai watèe lahé manyak-manyak. Gara-gara jeuet keu aneuk geutanyoe sehingga ka rusak. Kon gara-gara jih nyan. Iji saban lagèe aneuk ureueng laén watèe lahé. Saban cit, pat beda man. Beureusi. Saban cit watèe lahé nyoe saban mandum. Saban lagèe aneuk ulama-ulama nyang ka jeuet keu ulama cit. Tapi gara-gara tanyoe salah, ya, mandum-mandum jih ituntot singoh. Lôn lagèe nyoe gara-gara droeneuh, ya. Ya, gara-gara han sép didikan. Ya, maka jih hati-hati. Ya, meudoa bak Allah tanyoe bèk na, bèk rôh geutanyoe lam golongan nyang udép nyang lagèe nyan rupa. Wallahu a'lam bishawab.